Yo. I know my word, bro. Live my street now. We feel about the price. Something Chomam ngithema ngikubhalele ubuhlobo bethu sabuqala sebetha bruthu kwasemabhedini singabantwana xa kunamhla imeko khombi yanhlubona abazali bakho bandibona ubudala lokungcola okufundisa ukuthetha namantombazana injongo zami ekukhupha kuxenzelelo uphume uvubuqaqa uruzuke uqaleke kodwa mhla wazaphuma kulotolongo yendlu ungafani noninzi olafenda ithuba ngabazali mhla kuvulwa ubomi babama ngobholobholo benifuna ukuthi xa ingomso lifile sogwini ibe kanti bekwancamla kumerholo uhlaza andotyhefu kuwo kodwa kunethemba okukuvalelwa endlini konceda phaa phambili xa zixananaza Chomam ndandithenga ube ndizawubhala umbongo xa ndingenotyhala ngesukuba ndisebenzise lithutyana ndenza umbulelo esilangalele nanakubhala lo mbongo kwaye ndiza kufana neexoki ndaba ndikuxabisanga kwanobu buhlobo mxa iya ndiyabulela uba bekumkengawo ngenda ndingazange ndawaqandusela la maqana nguwo wandikhuphe ekhusini usithelela ngelithi isiphuwo sikaqamata sinkonywa ndandibangabetha ngenqindi phantsi ndisithi soze ndiphume kwelikhusa awuzange uthandise kum namhla umadi uphekele isizwe ndithi camaga umhlobo wam endleleni yakho zekukhanya njengoko kwakhanyisana kweyam ekotini uzukuxelela umama akho yakufika njiya xa ndikuwena ncosa ngakutya ndizokubuthela ndifuna ukufundisa indlela zophila xa sinomcimbi azathenga itikiti yokubukela undibizi nogwaja uthi nzeka indlela akazini wazotata izotsho lalwagqiba amabutho xa ndikowenu odadewenu bayiqhoshela xhebe bayoqhoshela andifuna uyendeke ke dondolo mandizive ngawo uziba qho kusisa mhlaba emoshakala lo mzuzu isilele lo bengcwele mina ebusuku iyakhohlakala mna naso ngumtya nethunga intlaka nexolo amathe nolwimi ndiyawuchithakala sisigorobho undivimba inkxwaleko ulonwabo yintaphane ndizingomba isifuba ndiva blona starchi kum ayilotshamba ayingopetwa ayingoatyusi sisikolo ipotsoyi inkonzo ayisuka izobe zizinto zonke xa kungekho nkuthazo siyanyamalala ubukho basolitheko kuvuya sonke isixeko kwiinyembezi yitshefu kubugwenxa yityhefu kum ngumthuthuzeli umonwabisi oh madoda izobe ngumhlobo wenene sasifuna uhlukanisa mkhulu ugcwele ngawenqeni futhi lonto asinocheat mamako akanifuni inqena kodwa lonto sephikisa inqena linqena yoba linqena kuze kuyofiwa bathi bayaziya bafana namkotini manje kubalisele ndikubhensisele ngicela izivule indlebe zakho ndikusebenzele mama chom yami ngikhupha ngomkhono lo mama uqhola umtyana thunga anzoyenza loo nto ndiyafunga thini ikamatheka xaka thixo bokhokho bethu unyanga ledlozi lam anakwazi uhlukana nawe mhlobo wam isexoka ngabantu abangangeni nakwintlanda imadoda ngale nto ayenzayo uzazonda jomam xa ndisela loba sandle sasekhohlo ulixolo ndikumthi xa bexubula wena kumqolo uzabaphandle ingabalithene likhehlekazi landibhebhedela ngikhombisa umkhwasi uthi ndimdala kodwa ndimnqoba esibelekweni sabadlezana
sahluma ngalangalini andiba understand xa besithi mandingathembele etshomini I mean ngumjita lo mna naye siziphilele entsomini undimela intshaba sezimhleka ngamazinywane ekheri umjita endingenavalo lakumshiya netsheri ebabhidisa ngomkhondo kukusiva ngembali kukho abantu abangasoze bakubukela ulamba benemali unento ethi dez umthetho wakho uyathanda ukhalaza yazi emhlabeni akho ndimnanje njengocelelwa xa ubhatyaza my secret is safe cause I know who to follow into engasoze ithethe ngawe sewuyinikela umqolo banqabile abantu abanjalo kwezi peto zamadoda basincoma bengasazi kwezi ngingqi xa siyobonga sisakhula sisada hlangulana ingqondo kusiphene okunene yonke mama ke ngiqabada uhlala ufuma kwasinene oko sasonto bafuna usohlela bachama belele ngemiqolo ewe usisigwili ngikuthandela unganyela ukakutyholo masondelane nantshomi songezelane imibono masondelelane sibeko sanduka siqabane imiqolo eneneni ngiqala kuqovela iveli besisonke nenhlamo oqhobe wena makaseqhuba nami solamlana ngempawu singumzila womsesane kunondwayiza sabela ndiyakubiza sibhodla ingqaka kwiindlebe zomdaka sidima siyakubuyisa Africa from Cape to Cairo wena ungumhlobo senyongweni ngale mibongo siqhawula amatyathanga engqondo majola phuma etilongweni imbumba ama-Afrika akho qili nakuzikhotha umhlana sithi amaqabambola yakubuyisa lo mhlaba kakade kufa yayo emfazweni akuyilimo yayo bendingasokwazi ukuyeka uquduze ndikubona ufukuze uzitshoba kuyilondo ndandikunika la macebo ndakunika ona ulingqina lam uliqabane koko ndifaka ufa khona unotshe kubo besisishumane edyola amanye amadoda ubungazolala phakathi endlini ontanga bakho benamanqowa bendikuxwayisa nje kuba bekusithi xhoko kumxa ubizwa njengomxhaka ndoda kodwa xa abazali bakho besithi ndiyakuqacelisa ndiyakumosha ndawurhoxa xola asemnqono wam ukwahlula nemithetho yekhaya tshomam kuba nam ndisebenzela ukuba ngumzali womntwana ngamamela itshomi ulandela imithetho yekhaya nokwam nguwicala banam lokulilela ngaphandle kwakho ndikayintoni ngoba uyintuku kwam okusimelela intonga yam esekosi kwintlaninge ndikhetha wena ngoba uyeyona thomi azange ndikwenzele into eziphantsi ndikuhloniphile ndikumoshi mara abazali bakho abandithandi andiyazi ndabenza ntoni bathi ndimdala mandingazihlohli ngoba ndizobamoshela umntwana bandifuna ukwenza noba yintoni mandiyofuna ezam intanga mamela apha ke phawu tshomam sesingalingenelele inqeqetheka ngunyoko sahlobana sisakhasa sinephungulo ngokusingamadoda noko xa ndisithi kuye kunxila ndikumoshi mtshanam ndikubonisa indlela ophila ngoku yena ndikuxoxa ngempama ndandikunqanela kudlela indlala kudala sabhudla kwethinityhini sinosuka sonke ngapha engqusho sizolahla nerhini ngala mazwi ndifuna uphuma kobo bugqwayi bandithanda usapho lwakho lundibone njengezigilamkhuba masigonane ke tshomam siphume sodlana nabanye abantwana le nto ibubomi iphilo begaye kumtshana ngoko masibe ngumtya nethunga ntwana yam sibangene uliqhalanga incukuthi igazi lam liyaphela izimbo zam zihanda uyekanga undiqhwabela izandla uyanda ubufebe kum ngomgqibelo xesha kwenu ulalikona usecaweni wena ngecawa kanti nonzakhe itshomi yam kutheni undenza njena ndinabantwana babini ootata babantu bazi kaloku ndabonteniswa kwakutsho kwa wena nam ndamamela kanti ufuna ukundivusa ngengcwaba undisengele emlonyeni undishiye ndedwa embuzo ndilengalenga nale phuza fesi ayisandiphuzisa amadoda wafuna ukusakwa ndimo I stand.